Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin aningkan mesen pen ketalon pachun ponji aphan tirikam amei keseng pon. Amek kavedet abangpi Basapi Teronpi aphan EM Richard Tokbi pen kerap kepajirdam. Ahok hi alo pen passport kacheselam abang pu raikom sakhi arideng kachingnang. Disobai pathu aklam along Amrit Khalas Yatra pu athepi ansi mei paman pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Party lapen dhorom alam chipupe pin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng phokep mate Sertalin aningkan alir alon lapen mesen pen ketalon kepachun pon thekji aphan Chiti niphai pho arni Taralangso Karbi People Hall Hemphu Mukrang achetai along tirikam amei keseng pon. Karbi Jutang Asong amei pu Chandra Sing Kro pensi mei chepahemphu pon. Lapen ke konchun abang Bede Sing Rongpi pensi mei kephat alamthe jai pon. Labangso tirikam amei keseng pon along aluhi aman pen MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, EMs, MAC lapen Karbi Anglong SP, Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari lapen Hemphrang asong do-an ta chetongdun. Ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin aningkan mesen pen ketalon kepachun ponji aphan tirikam amei pu MLA Bidya Sing Engleng, chunbang EM Richard Tokbi, klem amei pu EM Surjya Rongphar, bidisar CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati, Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia, Lunse Timung, Holiram Terang, Jayanta Rongpi lapen ke Dhorom Sing Teron atum aphan arpu pek pon. Ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin aningkan ketalon pon thekji aphan ingtangkring pen tirikam amei seng ponlo. Laso Sertalin pon pachun pon thekji aphan Karbi Anglong arat do-an semi nangcherap nangchetongdunvek nangji pusi Karbi Jutang Asong amei pu Chandra Sing Kro pen choningri pon. Angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Sertalin karcho ketalon pon kemesen lapen klar-et pen kepachun pon thekji aphan pini ingtangkring isi tirikam amei seng ponlo. Bangso tirikam amei along Bidya Sing Engleng MLA lapen Richard Tokbi EM atum aphansi meiphu lapen kongchun abang arpu pek ponlo. Lapen anpar Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akai Tuliram Ronghang pen chenglok MP, MLA lapen penang an kethe kere atum aphan bidisar amei seng ponsi pini isi ingtangkring tirikam amei keseng pon kechun pon pamelo. Isi alam lahelo pini ne kadokave Karbi Anglong arat pen kachiningri abang ke lahelo. Je penang labangso arong aje abang ke, rong aje boluma kali. Penang abang ke isi abang ke Sertalin karcho ketalon lapen Bharat a President si kevangji. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ba Karbi arat do-an tame labangso arpu abang nangdengdun nangji. Kosonsi ingsamjin pen rong aje atum ketalon pon thekji ma, lapen Karbi akhei kosonsi angsong ledunji ma, halabangso aphan matha pon pen kadokave Karbi arat ta nangchetongdun pu ningthesi Karbi arat aphan neli puthot Karbi Jutang Jubat akardom pajir thore thotlo. Non kevangji 2024 Arkoi niphai 12 pen 19 an Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin aningkan mesen pen ketalon kepachun ponji aphan tirikam amei keseng seta mesen pen pachun ponlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Si pini ke tirikam amei keseng. Laso tirikam amei keseng along nelitum aphan nanghanglo nangdunlo. Lasi laso kosonsi kapachunji ma, laso aphansi tirikam amei si kechensi. Ningkan phokep chepo non Arkoi 2024 aningkan, Arkoi niphai 12 pensi cheng-ikpo, 19 an. Lasi laso aphuthak party dhorom chipupe pin pen kosonsi katalon pon thekji ma, laso aphuthak si pini tirikam amei abang ke keseng la-anchot. Nurul Alis Arif Hamed pu abangphu abang alo choklim avi pin pen passport kacheselam pu inut kacherok tok kedo abangphu Sarsing Ingti abang labangso birta longdun pensi Diphu Police Station along an lamhoi pidamlo. Labangso lamhoi kipipon ateng pensi raikom saikhi atum pen semi Nurul Islam Alis Hamed aphan raikom saikhi atum pen nep ingnang ponsi karju pater tok asai dengpon bomlo. Sarsing Ingti pen lamhoi kipipon ateng pensi Nurul Islam Alis Haref Hamed aphan sitame nep ingnang ponsi kaju patertok asai dengponlo. Lapen ke Mudul Islam Aris Hamed Burma Camp Dimapur along pensi kedo bonsitame passport along kepaklang pon ke Pakafil Jartokbi Khatkhati pusi paklang pon pusi Additional Superintendent of Police Crimes Nahan Muni Barman pen pachini pon. আমি এখন কমপ্লেইন পাইছিলোঁ, চাৰচিং ইংতি বুলি ডিফুৰ মানুহ হয়। তেখেতে এখন আমাক এখন কমপ্লেইন দিছিলে কি মইদুল ইছলাম এলিয়াছ আৰিফ আহমেদ বুলি এজন মানুহে ফৰ্জ ডকুমেণ্ট ব্যৱহাৰ কৰি পেলাই পাছপৰ্ট উলিয়াইছে। তো সেই সংক্ৰান্তে এছ পি ছাৰে ইনকুৱাৰী দিলে, additional S P ছিকিউৰিটিক, আৰু based on date enquiry যিখিনি ফাইণ্ডিংছ দিলে, আমি এটা এজাহাৰ ৰুজু কৰিলোঁ, কমপ্লেইন কেছ ল'লোঁ ডিফু থানাত। আৰু এতিয়ালৈকে আমি যি ইনভেষ্টিগেশ্যনত যিখিনি পালোঁ কি তেখেতে এজন বেলেগ মানুহৰ দেউতাক দেখাই পেলাই আৰু legacy data falls use কৰি পেলাই ফৰ্জ কৰি পাছপৰ্ট ওলাইছে। মানুহজন আজি আমি অলৰেডি আটক কৰিছোঁ আৰু ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে। আমি সোধ পোছ কৰি আছোঁ তেখেতে ফৰ্জ ডকুমেণ্টছ ক'ৰ পৰা কেনেকৈ উলিয়ালে। এতিয়ালৈকে এইখিনিয়ে। আৰু ফাৰ্ডাৰ তেখেতৰ ভোটাৰ আই ডিৰো আমি ভেৰিফিকেশ্যনটো চলাই আছোঁ। এজ অফ নাও এইখিনিয়ে আমি ক'বৰ কাৰণে প্ৰেছ মিট মাতিছিলোঁ। তেওঁ থাকে ডিমাপুৰত, কিন্তু তেখেতে ভোটাৰ হয় আমাৰ লাহৰিজান কটকটীৰ। মানে যিটো তেওঁ পুলিচ ভেৰিফিকেশ্যনটোতো কৰা নাছিল নেকি তেতিয়া? তেওঁ সেইখিনি এইটো সময়ত পাছপৰ্টটো ওলাবৰ কাৰণে ভেৰিফিকেশ্যনটো হোৱাৰ পিছতে পাছপৰ্টটো উলিয়াইছে। তো কিন্তু যিটো ভেৰিফিকেশ্যন হৈছিলে, ভেৰিফিকেশ্যন সময়ত তেখেতে যিখিনি নথি পত্ৰ দিছে, সেইখিনি মানে কেনেকে কি, সেইটো আমি অলৰেডি ইনকুৱাৰী চলাই আছোঁ, কি কেনেকে উলিয়াব পৰা সক্ষম হ'ল আৰু কি, সেইখিনি এতিয়াও আণ্ডাৰ ইনকুৱাৰী চলি আছে আৰু কি। কিন্তু যিখিনি নথি পত্ৰ জমা দিছিলে, সেইখিনি চব মানে ভুৱা আছিলে আৰু তেখেতে বেলেগৰ মানে লিগেচি ডেটাটো ব্যৱহাৰ কৰি পেলাই এইটো ব্যৱহাৰ কৰিছে, বেলেগৰ দেউতাকৰ নামটো নিজৰ দেউতাক শ্ব' কৰি পেলাই কৰিছে। তাৰমানে এইটো আধাৰৰ লিংকৰ কাৰণে তেওঁ সেইটো কৰিছে। Karbi Anglong ta kebi kecheso atum aning kevangsi kechongdat amen pen lapen ke bihar bipar amen pen kevang atum dolo. Lasi Karbi Anglong arat atum ta kedo kechrok tok abang akenangsot lo. Penang an ongdung kebi kecheso atum ke ahokpet alu kabi atum ta do tahai. Lasi lahai atum sitame kiri tarlip kedengpon akenangsot binong lo. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Kohora Chandra Sing Rongpi arong amekar karlitang Mohen Teron lapen ke Rebecca Singnarpi atum asopi Basapi Teronpi kedamtang ningkan sirkep aphrang penlo amek keso kacholong. Laso ajok pensi alangli abangke kangting siring pen loksi lapen ke pharai pen loksi pirthe sitame bochedun nangbomlo. Labangso kesung pen kepajokponji aphan alanglitum si kechelangponji aphan phrekjam birta pen sitame pachethakponlo. Labangso birta thekloksi EM Richard Tokbi pen sitame kanghon kangjinso kedo ajok pensi alangli methang jongjung akhei adap pen kerap kepajir aphan Kohora Local Committee amaiphu lapen konchunbang atum aphan pinkhatsi kerap pajir damlo. EM Richard Tokbi pen lapuson kanghon kangjinso kedo pen kerap kepajir dam thek apot kesodet abangpi asarpi pen sangpi Rebecca Singnarpi pen sitame EM Richard Tokbi aphan kechoro pajirpon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Soviet kerap nangpajirpon nangli ko-an choro-iklo? To neli ahin pen kachoro ke ha sarbura keso ahut ta neli choningri pen nangrapdunlo. Ako non ta jo neli so amek ave ta neli choningrisi bang asavet sita bang nangrapdunlo, lasi Richard Tokbi aphan ta neli akero pilo, ansose la nelitum dotik angbong nangkeparapdunji aphan, ansose arnam pen ahirjume kepapidunji aphansi neli ahin pen chorolo. Tangte nanglitum ke dak ke hem ke bang ko-an dolo? Nelitum ke bang hini vet sida. Neli somar bang 12, bang 12 ke bang 11 damlo. Anke non la kebi inutvet atum ling. Anta kadilang anta la-an ajak pen ke asa basu ba kejoi churu longlo sita non abang ke jo. Amek ave pen ningkan 23 sarbura kedo ahut ta la-anlo. Bonta non ke neli ri hongvetlo. Anke neli cholana thekthe, cholahon thekthe si neli Richard Tokbi aphan, akethe atum aphan, keding atum aphan ta neli kardom kachohang-ik ke nelitum banghini akai angbong nangkeparapdunji, nangpachitudunji aphan lapen akethe atum aphan ta neli lapusi chorap chohangbomlo, choningribomlo, bang nangraplo. Asavet sita bang asek asek ta nangrapdunbomlo, lasi neli ke alangliphansi kardom pajirlo. Kedamtang Chiti niphai 5 arni lakha 3 Singhason MAC constituency keparlo pon Disobai Pathu aklam along BMMU Langsomepi block keparlo ASRLM atum pen Amrit Khalas Yatra pu athepi enponsi mei paman pon. BPM Aruti Devi, BC Saidia Timung, BC Badeswar Hanse atum chepatirpi pon along Thiang CLF amaiphi Chakma Terangpi, Chunbangphi Mira Tissopi, Singhason Jibika, MBK, Posu Saksi, aluhi aman pen Karbi Anglong DC Madhumita Bhagwati, Sericulture Additional Director Rongbong Rongphar, Sahadin Hamed atum chetongdun. Mei along prekjam ahavar along pen kevan sangti mate longle kethap ton atibuk semi Thiang CLF atum along pen pangrumdunsi DC Madhumita Bhagwati lapen ke BPM Aruti Devi atum labangso longle si pangvuithusi Thiang CLF atibuk atum along puthot thap ponthu. Mei along DC Madhumita Bhagwati pen semi self help group atum aphan koson pensi kechepangthur pon nangji ma pu semi alangli ahin pen semi than pajirmi pon. সেই যি মাটি তাৰ ভিতৰত যি আছে, সেনেকে আমি যাতে কলহটো ধুনীয়াকে, আমাৰ যাতে পিছত কোনোবা আহিলেও দেখে যে, "অ, ইমান ধুনীয়াকে কলহখিনি ৰাখিছে।" CLF amaiphi Chakma Terangpi pen kaningje pon ateng self help group atum aphan nangkelo pen penang an atum aphan ke fund lapen loan semi self help group atum aphan semi pipon longlo pusi pachini ponthu. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Lapen ke kerengji lapen keklem kedam avarsai ta non ako bank pen ta avarsai pipon ulo lapen NRLM pen thot sitame pibomlo, kedamtang ta ako non kevangji lang ta kipiji aphan agreement ta enpon bomlo. Nelitum dak si program pathik pon ke lapen lo. Lake nelitum self help group atum agutin pen longle kethap sorkar pen nangpingkhat pon aso lam kan pen SHG level e thaptang-etlo, pini abang ke VO level atum labangso tibuk along anghan kethap apot, dak CLF level VO atum vansi sap sap inghan kethap tibuk vansi, pini ladak CLF atibuk along kethap amei si bipon, lasi bangso amei kebipon ahut nelitum kachopha aluhi do, dak bangso aluhi nangchetongdun ke DC ma'am Madhumita Bhagawati pu, lapen ke adunthu sericulture pen Rongbong Rongphar, lapen itum district project manager sir. Lasi alanglitum pensi bangso amei pini pachun ponlo. Ke block pen ta nelitum DPM baideo ta chetongdunlo, lapen block coordinator Bodhiswar Hanse, lapen ke block coordinator Langpher Kelang abang, Saito Timung. Lasi bangso amei pini pa-an pensi BPM Devi. Pini bangso amei lahai aputhak chingvai chethan pon, pingkhat ponsi sir atum ta nang mesen pen than pensi bangso amei pachun pon. Dak bang ke ene bang nelitum tibuk nangpathap toi bang ke SHG level thap-et pen aphi lote SHG atum VO along laso tibuk asang kethap lote ako nelitum aphan ke CLF hoi pen ako block level along thondam nanglang. Lasi ako block level atumsi labangso asang ti ako district level ponji pusi nelitum than pon. Lasi nelitum aphan nangpaklem toi adeng bang ke la-ansi nangpaklem cham. Labang ke dak nelitum aphan office pen nangthan ateng ke laso alongle ke angsong Delhi an Joymoti Barua pini pini Mahabiswabidyalaya kim do bangso along chera dun pidunji. Sitame laso pen angsong bang kopi an antong klem damji ne, nelitum aphan ke la lo ateng pen nangthan bang ke la-an. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.